Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, соосын тодмато тӥледыз мон, Светлана Белых. Кутском валтӥсез бордысен. 2019-тӥ арозь химия ожтӥрлык шаерамы быдтэмын луоз. Та ивор чузъяськиз Кизнерын. Элькунлэн тӧроез программалэсь быдэсъяськемзэ чаклаз. Берпуметӥ сюресаз келязы Тамара Тепляшинаез. Быдэстӥзы тодмо тодосчилэсь берпуметӥ куронзэ. Прахсэ ватӥзы вордскем палъёсаз. Шаерамы калыккуспо «Брангурт» фестиваль усьтӥськиз. Удмуртие пӧртэм улосъёсысь но кунъёсысь 200 пала артистъёс вуэмын. 2019-тӥ арозь химия ожтӥрлык шаерамы быдтэмын луоз. Та ивор чузъяськиз Кизнерын. Отчы вуылӥз элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв, пумиськылӥз ожгарчиосын. Вераськон мынӥз химия ожтӥрлыкез быдтонъя программалэн быдэсъяськемез сярысь. Кизнерысь урамъёс кар ульчаослы укшало. Химия ожтӥрлыкез быдтонъя программа ужамен каргуртын трос гинэ выль мерлыко объектъёс ӝутэмын. Со нылпи садъёс, культура юрт, дышетсконни. Вылез пӧлысь ожгар частьын лэсьтэм физкультурая центр. Со туала улонлэн вань куронъёсызъя ӝутэмын. Вераны кулэ, Кизнере программая миллиард но ӝыны манет вуиз ни. Туэ татын тылпу кысон депо но улон юрт лэсьтозы на. Но коньдон вуоз на азьланяз но, со эшшо 2 миллиард манет. Вы знаете, есть проблемы, те, которые сегодня ещё на земле нашей кизнерской надо решать. Мы, в общем-то, обозначили 13 объектов на сумму 1 миллиард 946 миллионов рублей. И, в принципе, нам это подтвердили на 2016 и 17 года, эти вот 13 объектов. И они очень значимы для Кизнера. Это снова продолжение строительства свалки, будем говорить, переработки. Это пруд, это снова у нас появляется школа, опять детский сад. Химия ожтӥрлык та дырлы 86 процентэз быдтэмын. Ужез быдэсак йылпумъяны чакламын 19-тӥ арын. Дунъялозы Удмуртиысь министръёслэсь ужаны быгатэмзэс. Сыӵе указ гожтӥз Элькун тӧро Александр Соловьёв. Дунъет сётон понна нимысьтыз сӧзнэт кылдытэмын луоз. Министръёслэсь ужзэс дунъялозы но йылпумъянъёс лэсьтозы программаосты быдэстэмзэс учкыса. Нош экономикая министерство кивалтэтын ужасьёсъя рейтинг кылдытоз. Соя Элькунлэн тӧроез министръёслэн но солэн воштӥсьёсызлэн ужаны быгатэмзы сярысь йылпумъян лэсьтыны быгатоз. Сибирь язваен пудо шайёс бышкись езэн котыртэмын луозы. Со сярысь ивортӥз туннэ ветеринария службалэн кивалтӥсез. Геннадий Бурдов пусйиз, таӵе амал дунтэм но пайдаё но. Нош учкозы но шайёс понна кыл кутозы муниципал кылдытэтъёс. Кун Кенешын та вамышез умоен лыдъязы. Озьы бере, коньдон висъяськоз элькун бюджетысь. Али шаерын Сибирь язваен пудо шайёс 99, со пӧлысь 11-ез гинэ куронъёслы тупа. Бюджетысь коньдон югдурез воштоз. Адямилэн улонэзлы кышкытлык вайись интыос санитария но ветеринария куронъёслы тупатэмын луозы. Котькудӥз пудо шай котыртэмын но вӧзаз саклык висъяны курись ивортон ошемын луоз. Ижевск — Ува сюреслэн ог люкетэз толлон нуналысен ворсамын, отын лэсьтӥськон ужъёс мыно. Но водительёс номыр шоры учкытэк со сюресэ кожо. Солы луыса уй-нунал куспын гинэ ньыль авариос пусъемын, веразы полицейскойёс туннэ ортчем пресс-конференциын. Ваньмыз учыръёс Ижысь потон дорын интыяськем пост дорын пусъемын. ГИБДД-ын верало, сюрес эшшо кык арнязэ ворсамын луоз на. Отын али бетонлэсь инъет лэсьто, бӧрысь асфальт кисьтозы. Водительёслы чакласьконо, та интыез ортчон сюресъёс шедьтоно. Шаерамы сюрес вылын шудтэм учыре шедем муртъёслы юрттэт сётонъя кӧня ке центръёс ужало. Одӥгез Игра ёрос эмъяськонниын. Со понна ӧнерчиос дасямын, машина но туала йӧнатон тӥрлык басьтэмын. Ваньмыз со луонлык сётэ шуг-адӟонэ вуэм адямиослы эмъюрттэт ӝог сётыны. Нош машина шуккиськон учыръёс ӧжыт уг луо, жаляса верано, бырон учыръёс но пумиськыло. Милям али ваньмыз вань, но ӧй луысал ке, ӧз усьтысалзы, конечно, дасямы, и специалистъёсмы вань, и юрттӥськом калыклы тань. Дэбес районозь, Волга-7 шуиськом, мынэ, тӥни со расстояниез басьтӥськом. И звонок лыктэ ке дорамы, котькытчы машинамы мынэ. Огъя ветлон транспортын дунъёс гужемзэ уз воштӥське. Тодады вайытом, транспорт предприятиос билет дунъёсты 20 манетозь будэтыны курыса вазиськизы. Но элькун кивалтэтын куронлы дур ӧз басьтэ. Соин ӵош воштӥськон возьма коммунальной юрттэт сётон ӧрын. Ӵапак татын пӧсьтолэзьысен дунъёс будозы. Озьы киловатт кужымлы улосчиосмы али 2 манет но 99 коньы тыро ке, гужем шорысен тариф 3 манет но 24 коньы луоз. Туннэ школаез йылпумъясь 124 егитъёсты Удмурт Элькунлэн резиденцияз данъязы. Устоосыз пӧлысь устоосыз выпускникъёс Элькун тӧрокъёсысь зарни медальёс басьтӥзы. Александр Соловьёв киысь таӵе данъет басьтон понна Алнаш ёросысь Ӟатча школаез йылпумъясьлы Людмила Михайловалы трос тыршоно луиз. Ӟеч дышетскемезлэн йылпумъянъёсыз огъякун экзамен луэ. Нылаш ӟуч кылъя 90 балл люказ, математика — 74. Кызьы ке но ачиз дышетскыны кошкиз. Начальной школаысен ик мынӥ, дышетски витьёслы гинэ. Бон собере ньыльёслы потэмен ӧз поты кадь ни. Медаль мар сётоз улонад, мар понна? Нылпиослы возьматыны, кыӵе анай соослэн вылэм, визьмо вылэм шуыса, кызьы быгатӥськомы дышетскыны шуыса. Туэ медаль вылӥ дышетсконние пырыны юрттэ, ватсаса баллъёс вае. Со понна но тыршиз Ува ёросысь Агафья Черепанова. Нылаш Удмурт университетысь кунсьӧр кылъёсъя факультетын дышетскыны малпаське. Со 10 балл сётэ, пырисько ке мон та факультетэ, иностранный факультетэ, со 10 балл сётэ. Шумпотӥсько, та золотой медаль наконец-то басьтӥ шуыса. Туэ Удмуртиысь дышетсконниосты зарни медален 453 егитъёс йылпумъязы, кылем арлэсь тросгес, мийым 350 медалистъёс вал. Удмуртилэн тӧроезлэн резиденцияз данъяло 124 егитъёсты. Уго соос огъякун экзаменъёсын уно баллъёс басьтыны быгатӥзы. Куронъёс чурытэсь: ӟуч кылъя 90-лэсь трос баллъёс люкано вал, профильной математикая 70 но вылӥгес, базовой амалъя витьлы сётоно. Устоосыз пӧлысь устоосыз гинэ татчы сюризы. Егитъёсын ӵош шумпото дышетӥсьёс но, анай-атайёс но. Григорий Тукаев но мукет анай-атайёс данъян ужрадэ сюрыны ӧз быгатэ. Нылпиоссэс пумитазы но ӟечкылазы резиденцилэн азбараз. Туж данъяськисько нылыным, туж шумпотон бадӟым та нуналэ. Даже куке год аттестат басьтӥ, мынам синкылие даже виян кутскиз вал. Азьпалан егитъёсты эшшо но трос вормонъёс витё: гужемзэ шутэтскыны, бӧрысь вылӥ тодон-валанъёслы азьлане тубыны. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Школаез ӟеч йылпумъям дышетскисьёсын ӵош ЕГЭ эскеронъёсты ортчыны быгатымтэ егитъёс но вань. Озьы туэ математикалэсь профильной амалзэ вормыны ӧз быгаты 428 мурт, базовойзэ — 43. Ӟуч кылъя экзаменын тужгес но ичизэ тупатэм баллъёсты ӧз люкалэ куинь егитъёс. Пиналъёс тодон-валанъёссэс выльысь возьматыны быгатозы сӥзьыл. Нуналъёсыз тодмо ни: 26-тӥ куарусёнэ математика тодмет, нош 29-тӥ сентябре ӟуч кыл. Гудырикошконлэн пумаз экзамен сётӥсьёслэсь куриськонъёссэс кутыны кутскозы. Выпускникъёс заявлениоссэс сётыны быгато школаязы ик, нош азьвыл аръёсы дышетсконниосты йылпумъямъёс дышетонъя управлениосын. Берпуметӥ сюресаз келязы удмурт кылтодон удысысь сёдӥгзэ валтӥсь тодосчиез Тамара Тепляшинэз. Тодмо кылчи улонысь кошкиз мийым толсуре Москваын. Но люкиськон ужрад ортчиз солэн вордскем но будэм гуртаз, Дэбес ёросысь Пичи Кизьна гуртын. Озьы Тамара Тепляшиналэсь берпуметӥ куронзэ быдэстӥзы, прахсэ ватӥзы вордскем палъёсаз. Поклонимся святому Господу Иисусу. Тамара Тепляшина нырысетӥзэ вамыштӥз татын, Пичи Кизьна гуртын. Татын ик будӥз. Татын ик сое берпуметӥ сюресаз келяло. Та вал Тамара Тепляшиналэн берпуметӥ куронэз. Куашкам кылэ вуэм юрт, тодмо кылчилэн вордӥськем корка вӧзаз, шыпыт но мӧзмыт. Люкиськыны быдэс гурт калык вуиз, пӧлазы ӵош будэм эшъёсыз но. Мария Константиновалы 90 арес ни, нош со эшеныз герӟаськем вань учыръёсты капчиен тодаз вае на. Ӵош дышетскыны ветлылӥмы, туж умой, жугиськыса ӧм шудылэ, 5 часов потӥськом ини, до 5-тӥ мынылӥськомы вал дышетскыны. Книгаосмы ӟуч, маин дышетскод, со хоть ма каре, мон ӟуч классэ но, пе, пуксё но дышетско, кошко Ижевске ведь. Тамара Тепляшина та юртын будӥз. Вазь атайтэк кылиз. Дышетсконзэ йылпумъяса ӧз вутты, кутскиз война. Быдӟым ожын со зенитчица вал. Война бере дышетскон борды гижысь-пиньысь ӟабырскиз. Дэбес ёросын вордӥськем нылаш дуннелы тодмо лингвист луиз. Наукаен ужась нылкышно ноку но ӧз вунэты семьяез сярысь но. Кузпалыныз ӵош кык нылъёссэс будэтӥзы. У неё была такая потребность учиться, как, ну, она чувствовала, что есть другая жизнь, потому что, ну, или мама у неё такая мудрая была, мама моей мамы поддерживала её. Последняя её просьба была: обязательно прах должен быть на родине. Поэтому я исполняю её последнюю волю. Тамара Тепляшина удмурт кыл тодонын азьветлӥсь вал. Трос ужаз диалектология, исторической фонетика ӧръёсъя. Пыр-поч эскериз бесермян кылэз. Солэн гожтэм ужъёсыз али но тодосчиослы инъет луо. Со выль научный уровене ӝутӥз диалектъёсты эскеронэз. Тужгес но инты нимъёсты, со дырозь но кин но сомында ӧз эскеры на инты нимъёсты. И собере вашкалаысен пельметъёсты озьы ик со трос архивъёсын пукыса, трос гинэ шедьтӥз и соосты эскериз, нимысьтыз уж но гожтӥз. «Памятники удмуртской письменности XVIII века». Берпуметӥ улон нуналъёсаз но со наукалэсь ӧз палэнскы. Туннэ Тамара Тепляшиналы тырмысал 93 арес. Руслан Нуриахметов, Вероника Ваулина, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тӥ учкиськоды элькунысь иворъёсты. Дано нимъёсты басьтон понна кемагес ужано луоз. Кун Кенешысь депутатъёс кун данъетъёсъя катэ воштонъёс пыртӥзы. Озьы калык артист, калык писатель нимъёсты ӧнерзыя 25 ар но солэсь тросгес ужам муртъёслы сётыны чакламын. Стаж сяна луыны кулэ на мукет данъетъёс. Нош сӥё-дано кыл бордысен кутскись дано нимъёс сётэмын луозы 20 ар яке солэсь трос ужам муртъёслы. Адями таяз учыре но пӧртэм наградаосын пусъемын луыны кулэ. Азьвыл дано нимъёсты сёто вал удысазы 10–15 ар тыршем муртъёслы. Элькунын калык куспо «Брангурт» фестиваль усьтӥськиз. Удмуртие пӧртэм улосъёсысь но кунъёсысь 200 пала артистъёс вуэмын. Вить нунал ӵоже Марий Эл, Калмыкия, Муско улосъёсысь но Индиысь, Китайысь фольклор коллективъёс гуртъёсы но каръёсы гастрольёсын вуылозы. Удмурт калыкен, шаерен тодматскозы. «Брангурт» фестивальлэн сӥё-дано усьтӥськонэз таяз адӟытонамы. Фольклор фестиваль кутскиз цирке пырон азьын ик. Удмуртиысь коллективъёс куноосты кырӟан-эктонъёсын пумитало, дӥсьёсынызы паймыто. Нош кутскизы, валамон, Брангуртысь песянайёс бордысен. Тросэз уго ӵапак соосты учкыны вуэмын. Калык куспо фестиваль туэ кыкетӥзэ фольклор коллективъёсты огазеяз. Пумиськонэз радъясьёс выль эшъёсын тодматскем сяна, тросэз тунсыкозэ пайдаёзэ адӟыны, тодыны тыршо. Кылемаз туж милемлы кельшиз Португалиысь коллектив, со туж усьтӥськемын зол. Удмурт калыкъёс пытсаськемын ке, а та калык туж усьтӥськемын. И милям песянайёс сыӵе усьтӥськемын ке но, соос кадь ӧвӧл на ай со, соин ик песянайёслы но 70 аресын но дышетскытэк ӧвӧл на ай. Котькуд улосысь, котькуд кунысь коллективлэн аспӧртэм репертуарез. Таосыз Москваысь. «Беседушка» нимам коллектив вашкала ӟуч кырӟан-йылолъёсты улӟытыны тыршо. Котькудзэ сизьым-тямыс куараен быдэсто. Фольклор фестиваль огшоры чотын уг ортчы, со сярысь вера калыкен тырмем пукон интыос. Бушез ӧй вал. Фестивале пыриськись артистъёс но куноослэсь уг ӵыдо. Милям соосты адӟеммы потэ нырысь ик. Соос кыдёкын уло ук ми дорысь. И вераськеммы потэ, ӟыгырткеммы потэ, сниматьскеммы потэ фотокарточкае. Нош кыӵе соосты витё ёросъёсын? Туннэ фестивале пыриськисьёс тодматскизы ни Брангуртэн. Ӵуказе гастрольёсы вуылоз Игра но Можга ёросъёсы, Сарапулэ но Воткинске. Йылпумъяськоз калык куспо фестиваль удмурт арняе Ижкарысь Шор площадьын. Анастасия Тутаева, Александр Бикузин, Елена Ревчук, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ таин ваньмыз. Пумиськом ӵуказе ик дышем дыре. Ӟеч луэ.